курмалли. Таврана эп сӑнӑп, таврана эп курӑп, сана ҫеҫ эп мухтӑп, Канаш ен пики. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ туссем, курма килнӗ хӑнасем. Сире ҫак залра паян хӗрсем хӑйсен ӑсталӑхне, тирпейлӗхне, ӗҫченлӗхне, илеме ӑнланма пӗлнине кӑтартса парӗҫ. Чӑваш хӗрӗсем, хӗрарӑмӗсем ӗлӗкренпех питӗ ӗҫчен, ӑста пулнӑ. Тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ пӗҫерме пӗлнӗ, йӗтӗн кантӑр акса, ҫип арласа, пир тӗртсе, кӗпе-тумтир ҫӗлесе, вӗсене юмахри пек капӑр тӗрӗсемпе илемлетсе тӗнчене тӗлӗнтернӗ. Маттур хӗрсем вара пирӗн Канаш районӗнче те нумай. Халӗ вара, хаклӑ куракансем, Канаш ен пики конкурса пуҫлатпӑр. Ҫак культура ҫуртӗнче 17 чипер те ӑслӑ, маттур та хастар пикесем Канаш ен пики чысне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗҫ. Анчах та ҫак чыса пӗри кӑна тивӗҫлӗ пулӗ. Куракансене вара аса илтеретпӗр, пикесене хавхалантармашкӑн алӑсене ҫупма ан ӳркенӗр. Конкурса хутшӑнакансене, хутшӑнакан пикесене халӗ вара сцена ҫине чӗнетпӗр. Пӗрремӗш номерпе Кузьмина Дина, Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗ. Юркина Кристина, Карӑклӑ ял тӑрӑхӗ. Печкина Татьяна, Ухман ял тӑрӑхӗ. Егорова Вера, Вӑрӑмпуҫ ял тӑрӑхӗ. Чайникова Алиса, Шетел ял тӑрӑхӗ. Арненко Лариса, Москва ял тӑрӑхӗ. Фадеева Кристина, Ҫӗнӗ Чалкасси ял тӑрӑхӗ. Кириллова Елена, Шӑхасан ял тӑрӑхӗ. Архипова Инесса, Вӑтакас Кипеч ял тӑрӑхӗ. Григорьева Татьяна, Вӑтапуҫ ял тӑрӑхӗ. Митрофанова Наталья, Ӑвӑспӳрт Кипеч ял тӑрӑхӗ. Амрукова Людмила, Сиккасси ял тӑрӑхӗ. Тата Канаш район ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫепӗҫ те илемлӗ, ачаш та туйӑмлӑ, кӑмӑллӑ та тарават хӗрсем. Сире пурне те паян конкурсра ӑнӑҫу тата вӑй-хӑват сунатпӑр. Паянхи конкурса уҫма вара сцена ҫине Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Константин Анатольевич Никоноров. Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, уважаемые гости. И самая прекрасная наша часть, наши дорогие девушки. От имени главы администрации Канашского района Владислава Васильевича Сампронова, от имени администрации, от, имени, от своей имени, поздравляю вас с наступающим, с вашим самым большим праздником. И пожелаю вам в вашей жизни было меньше всегда неудач, больше любви. И любовь была, я так думаю, как говорится в одной песне, она была взаимна. Взаимна в отношении любовь к мужу, в отношении детей, в отношении работы также. Здоровья вам, удачи. Судьям хочу сказать, чтобы, конечно, очень им трудно будет, потому что все на подбор красавицы, все знают, все умеют, конечно, стараются, чтобы они никого не смотрели то, что иногда не получается, а будем смотреть то, что есть положительное, все качества наших девушек. Пожелаю нашим девушкам сегодня выступить достойно, чтобы они сегодня не боялись, показали все возможное, что они могут, чтобы они получили от этого удовольствие. С праздником вас! Удачи вам всем! И победил, чтобы нас были сильнейшие, и судьи не подыгрывали, были честными, объективными. Константин Анатольевич халӗ конкурса пуҫлаччен сире тӳресемпе паллаштарса хӑварар-ха. Никаноров Константин Анатольевич, Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ. Цыпленков Олег Михайлович, чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперӗ. Микушина Ольга Сергеевна, районти культура ҫурчӗн ертӳҫи. Иванов Сергей Петрович, Асхва ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Максимов Юрий Сергеевич, Шелтем ял тӑрӑхӗн муниципаллӑ бюджет культура учрежденийӗн ертӳҫи. Шпаков Вячеслав Николаевич, Сиккасси ял тӑрӑхӗн муниципаллӑ бюджетлӑ культура учрежденийӗн Асан ансамблӗн ертӳҫи. ҫинчен каласа пани е вырӑсла каласан визитная карточка ку вӑл килте ӗҫ пулнӑ. Халӗ вара сцена ҫине пӗрремӗш хутшӑнакана чӗнетпӗр. Вӑл Кузьмина Дина Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗ тархасшӑн тӑвӑлман ҫупса кӗтсе илетпӗр. Тесе калатӑп. Сумлӑ тӳрене те, туссене, пурне те ӑнӑҫу сунатӑп ҫак конкурса килнисене. Хам ҫинчен калас пулсассӑн, Дина эпӗ, Кузьмина. Ҫут Ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫут тӗнчене курнӑ 1996 ҫулта нарӑс уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче. Пурнӑҫ шӑвать малалла. Ир ҫитсессӗн ылтӑна куҫрӑмӑр Вӑрнаралла, ҫемье йышӑнчӗ ҫапла. Тем тума та юрататӑп, юрлама, ташлама, ӳкерӗнме, вӗренме те пултаратӑп, ав пӑхсамӑр ҫитӗнӳсене. Халӗ килтӗм Ҫеҫпӗлтен, шанчӑкӑм ман сирӗнте. Тӳресем, лайӑхрах парсан, савӑнтӑм эп чунтан. Тавтапуҫ, Дина. Халӗ вара иккӗмӗш хутшӑнакана чӗнетпӗр. Вӑл пирӗн Юркина Кристина Карӑклӑ ялӗнчи тархасшӑн. Атте-анне тивлечпе эп килнӗ ҫӗр ҫине, Ҫӳл Турӑ ҫутнӑ ман ятпа ҫӗн ҫӑлтӑр ун чухне. Ман ҫӑлтӑр халь ҫиҫсе ҫунать, ҫул кӑтартса ҫӗрле. Шанатӑп, вӑл мана сӑнать, ялан утма пӗрле. Тухсан асар-писер тӑман, куҫран вӑл ҫухалать. Анчах пӗлетӗп эп аван, ыран каллех тухать. Ҫунать ман ҫӑлтӑрӑм, ҫунать, вӑй-хал парса чуна. Ҫунах ман ҫӑлтӑрӑм, ҫунах, тӑсса умри куна. Мана Юркина Кристина Викторовна тесе чӗнеҫҫӗ. Ҫак конкурса хутшӑнма эпӗ Карӑклӑ ял тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗм. Ӑс пухатӑп ҫак ялти вӑтам шкулта. Шкулта иртекен обществӑлла ӗҫсенчен пӗрре те юлмастӑп. Пушӑ вӑхӑтра хаҫат-журнал, тӗрлӗ литература вулама кӑмӑллатӑп. Юрлама, ташлама юрататӑп, спортпа та питӗ туслӑ. Манӑн ӗмӗт вӑтам шкула лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухса аслӑ вӗренӳ заведенине вӗренме кӗресси. Хисеплӗ хӑнасем, тӳресем, пикесем, сире пурне те ҫывхарса килекен пӗтӗм хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Тавтапуҫ, Кристина. Виҫҫӗмӗш хутшӑнакан вара пирӗн пата Ухман ял тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗ. Вӑл Печникова Татьяна Халина сӑмах. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Сирӗн умӑрта Ухман ял хӗрӗ Татьяна Владимировна Печкина. Эпӗ Ухман ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Шкулти мероприятисенче пуринче те хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Спортпа туслӑ, вӗренӳре те лайӑх ӗлкӗрсе пыратӑп. Халӗ манпа тӗплӗнрех паллашма ҫак видеосюжета пӑхма сӗнетӗп. Ҫитсе пыракан праздникпе пурне те чун-чӗререн саламлатӑп. Тавтапуҫ мана илме кӑмӑл тунӑшӑн. Тавтапуҫ, Татьяна. Халӗ вара сирӗн пата тӑваттӑмӗш хутшӑнакан васкать. Вӑл Егорова Вера Вӑрӑмпуҫ ял тӑрӑхӗнчен тарасшӑн. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ питӗ хумханап. Мӗн каласа кӑтартам, хам ҫинчен мӗн юптарам. Ҫӗнӗ Пӗршнер ялӗнче сивӗ кӑрлач кунӗнче нумай ача ҫемьере ҫуралнӑ тет пӗр пепке. Кӗтнӗ. ача пулнӑран ашшӗ-амӑш савӑнать, хӗре Вера ят парать. Юратса ӑшшӑн лӑпкать, шыв юхать те чул юлать. Часах эп шкула каяп, пиллӗк-тӑваттӑсем илеп, виҫҫӗне те чаклатрӑм. Ялти шкула пӗтерсен малалла ӑс-тӑн пухма кайрӑм эп Канашалла. Профессине вӗренме, илтӗм эпӗ суйласа хам юратнӑ ӗҫ-пуҫа. Укҫа-тенкӗ шутлама, ӑна тӗрӗс упрама. Халӗ эпӗ ӗҫлеп ялта, Вӑрӑмпуҫ тӑрӑхӗнче. Ҫамрӑксене салтака тата тӑшмансенчен хӳтӗлеме ытлашшине каҫарӑр, ҫитменнине ҫитерӗпӗр. Тавтапуҫ сире килсе ларнӑшӑн. Тавтапуҫ терӗ. Халӗ вара Чайникова Алисӑна сцена ҫине чӗнетпӗр. Вӑл пирӗн пиллӗкмӗш хутшӑнакан Шелтем ял тӑрӑхӗнчен тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Алиса, Арахви, тесе чӗнет мана тӑван, тус-юлташ, юратнӑ халӑх. Алиса, асамлӑх тӗнчинчен килнӗ пуль эсӗ, тесе ыйтаҫҫӗ мана тепӗр чухне. Чӑнах та, кунран кун эмелланса пыратӑп. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Асамлӑ ҫӗр ҫинче пурӑнатӑп. Эпӗ ҫӗрчемӗрӗн ҫав тери илемлӗ кӗтесӗнче икӗ вӑрман хушшинче вӑрӑнти шывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ Ҫӗнӗ Ҫынсем ялӗнче ҫуралнӑ. Ача чухнех эпӗ сӑвӑ калаҫырма кӑмӑлланӑ. Шкулта иртекен, район шайӗнче иртекен ӑмӑртусене хутшӑнма тӑрӑшнӑ. Ытларах, паллах, атте-анне юрра-ташша ӑста ҫынсем пулнӑран та пулӗ юрӑ-ташӑ кӗввине кӑмӑлларӑм. Пӗчӗкрех икӗ ҫулта чухнех пӗрремӗш хут сцена ҫине Асамат юрӑпа тухрӑм. Чӑнах та, ҫак асамлӑ Асамат мана паянхи кун та пулӑшса пырать. Унӑн ҫичӗ тӗсӗ манӑн пурнӑҫ ҫулне ҫутатса пыраҫҫӗ. Шкулта Ялти культура керменче иртекен мероприятисенче, концертсенче кашнинех хутшӑнма тӑрӑшнӑ. Ялти ҫын та, Алиса, эсӗ юрланине санӑн ҫепӗҫ сассуна илтесшишӗн утатпӑр культура ҫуртне тетчӗҫ. Шкул хыҫҫӑн хамӑн пултарулӑха малалла аталантарас тесе Шупашкарти Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищине вӗренме кӗтӗм. Унта халӗ тӑваттӑмӗш курсра вокал уйрӑмӗнче ӑс пухатӑп. Пиллӗк паллӑпа кӑна вӗреннишӗн ӳсӗмлӗ стипенди илетӗп. Студентсен совечӗн членӗ шутланса тӑратӑп. Вокал уйрӑмӗн старости пулса тӑрӑшатӑп. Унпа пӗрлех Иван Яковлев ячӗпе хисепленекен Педагогика университетӗнче управлени уйрӑмӗнче ӑс пухатӑп. Пӗлтӗр водитель шкулӗнче вӗренсе права илме тивӗҫлӗ пултӑм. Училище, университет ятне чысласа, хӳтӗлесе тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнма тӑрӑшатӑп, малти вырӑнсем йышӑнма тӑрӑшатӑп. Ых, сӑмахран, кӗмӗл сасӑ, мехел, вирьял шевлисем, ҫӗнӗ ятсем тата нумай-нумай тӗрлӗ ӑмӑртусем. Вӗренӳпе пӗрлех эпӗ ӗҫе те ҫыхӑнтарма тӑрӑшатӑп. Шупашкарти чиркӳре хорта юрлатӑп. Ӗҫре эпӗ хамӑн пӗлӳне те ҫирӗплететӗп, чунпа та тасалатӑп, пуянланатӑп. Пурнӑҫра хастар пулсан пур ӗҫре те ӗлкӗрме пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Пуҫа нихӑҫан та усмалла мар. Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан пур йывӑрлӑхсене те ҫӗнтерме пулать тесе шутлатӑп. Манӑн пурнӑҫра чи ҫывӑх та юратнӑ ҫынсем аттепе анне. Эпӗ вӗсене ҫав тери юрататӑп. Мана кун ҫути парнеленӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятӑп вӗсен умӗнче. Эпӗ хама чи телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен телей вӑл пирӗнре, пирӗн чунра, пирӗн чӗрере. Эпӗ хам чӑваш пулнишӗн ҫав тери савӑнатӑп, мухтанатӑп. Хамӑрӑн чӑваш юррине, чӑваш чӗлхине, чӑваш сӑввине, тӗррине, ташшине чунтан юрататӑп. Тавах. Тавтапуҫ, Алиса. ялӗнчен. Анне лавккана карӗ те халӗ те килмерӗ. Канфет, премӗк илсе килеп терӗ. Хырӑм та выҫрӗ. Тен, икеш пӗлтерсе пӑхмалла. Анне мӗн яратчӗ-ха унта? Ҫӑнӑхне, ҫӗприне, тӑварне, сахӑрне, тен, пӗҫерсе пӑхмалла. Ай-уй! Эп лавккана кӗриччен кушакана кам хуратса пӗтернӗ вара? Эй, Турӑ, каллех ҫак хӗр Кристина тытнӑ пуль? Кристина! Кристина тете! Пӑх-ха ҫакман, тесе те хуп-хура, анчах ҫакӑнччӗ. Анне, анне, икеш ҫисе пӑх-ха, эпӗ пӗҫертӗм. Ай-уй, ҫак икеш пӗҫерме те пӗлетӗн-и? Пӗҫерес терӗм. Пулать-и пулмасть-и? Тутлӑ! Чӑнахах та эсӗ повар пулма ҫуралнӑ пуль, сана поварах вӗренме яратӑп. Йыхрава йышӑнса пысӑк сцена варрине хӑрамасӑр, шикленмесӗр эпӗ тухрӑм конкурса. Салам куҫ чунлӑ кураканӑм, ӑмӑртӑва хак паракан. Пӗрле пулни ҫав Пӗрле пулни хӑех уяв. Сарӑ кӗркунне ҫитсен, тӗрлӗ ҫимӗҫсем пиҫсен, килнӗ ҫут тӗнчене илемлӗ чӑваш ялӗнче. Сехет кӗвӗллӗн шаккать, малаллах йӗппи васкать. Иртсе кайрӗҫ сисӗнмесӗр ман ачалӑх кунӗсем. Икерчӳ пит тутлӑ-ҫке, Повар тейӗн, тет анне, повар пулӑп терӗм эп, сӑйлӑп тутлӑ ҫимӗҫпе. Ӗмӗте пурнӑ вӗренме, пушӑ вӑхӑтра вара юрра-ташша пит ӑста. Тӗрлемешкӗн е ҫыхма пултаратӑп эп тата. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Кристина, халӗ вара Кириллова Еленӑна сцена ҫине чӗнетпӗр. Вӑл пирӗн саккӑрмӗш хутшӑнакан Шӑхасан ял тӑрӑхӗ. Тархасшӑн. Пурне те сире хапӑл туса кӗтсе илетӗп ҫакӑнта. Мана Лена тесе чӗнеҫҫӗ, ӑҫтан пулнӑ-ши ҫак хӗр теҫҫӗ. Ман ҫинчен пӗлес килсен пӑхӑр экран ҫине. Эсир, эсир пӑхнӑ вӑхӑтра тӗрлӗ сирӗн Чӑваш хӗрӗ. Елена Калямарана курмӑш хутшӑнакана сцена ҫине ҫитетпӗр вӑл Архипова Инесса. Вӑтакас Кипеч ял тӑрӑхӗ. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем. Мана Инесса тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Канаш районӗнчи Чукмара ялӗнче питӗ тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвунпиллӗкмӗш ҫулта ҫуралнӑ. Эпӗ питӗ туслӑ ҫемьере пурӑнатӑп. Манӑн аттепе анне тата йӑмӑк пур. Анне эпӗ вӗренекен шкулта ӗҫлет, атте строитель. Йӑмӑк вуннӑмӗш класра вӗренет. Эпӗ вара вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Вӗренесси тӑваттӑ тата пиллӗк паллӑсемпе ӗлкӗрсе пырать. Класри ачасемпе эпӗ питӗ туслӑ. Икӗпин те иккӗмӗш ҫулта Вӑтакас Кипеч шкулне ҫӳреме пуҫларӑм. Ҫак тӑван шкулта эпӗ паянхи кунччен те пӗлӳ илсе тӑратӑп. Пире шкул пысӑк та илемлӗ. Ку илемлӗ те пысӑк шкулта ырӑ кӑмӑллӑ учительсемпе учительсем ачасене пӗлӳ парса тӑраҫҫӗ. Шкулта тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ, хастар хутшӑннипе района та ҫӳретӗп эпӗ. Шкулта тата районта иртекен спорт вӑййисенче те хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ вулама, ҫыхма, тӗрлеме юрататӑп. Мана килӗшекен тӗслӗ симӗс. Чечексенчен ытларах мана роза илӗртет. Халӗ сире хамӑн хам ҫинчен калаҫтартӑм, уяв ячӗпе сире, хисеплӗ хӑнасем. Тавтапуҫ илессӗн Вӑрттӑнлӑх хутшӑнакан сирӗн пата васкать. Вӑл Григорьева Татьяна, Вӑтапуҫ ял тӑрӑхӗ. Ырӑ кун пултӑр, тепӗр тӳресем, хаклӑ куракансем. Мана Татьяна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ вунҫиччӗре. Вӗренетӗп Вӑтапуҫ шкулӗнче. Ҫуралса ӳснӗ вара эп Вӑтапуҫ ялӗнче, атте, анне килӗнче. Пушӑ вӑхӑтра ахальтен лармастӑп, аннене апат пӗҫерме пулӑшатӑп, килте тирпейлетӗп. Тата эпӗ вулатӑп кӗнеке, ташлатӑп, юрлатӑп, тӗрлетӗп, арлатӑп, ҫыхатӑп, кукамая ҫыхма пулӑшатӑп. Кӑмӑл енчен вара эп питӗ уҫӑ чунлӑ ҫын. Чи пысӑк ӗмӗт ман тухтӑр пуласси, ҫынсене ҫынсене пулӑшасси. Ҫитменнине ҫитерӗп, ытлашшине каҫарӑп. Тавтапуҫ. Халӗ вара вӑн-вӑрман хутшӑнакана сцена ҫине чӗнетпӗр. Вӑл пирӗн Митрофанова Наталия, Ӑвӑспӳрт Кипеч ял тӑрӑхӗ. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш ҫынни. Илемлӗ чӑваш ҫынни те пурӑнма пӗлсен кӑна. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑвансем. Сире курма эп пит хавас. Ҫак конкурса эп килтӗм васкаса. Сире уяв ячӗпе саламлама. Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче пурӑнатӑп. Хамӑн ҫемьене пит юрататӑп. Пушӑ вӑхӑтра тӗрлетӗп, кӑшт ӳкеретӗп, тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнатӑп. Маншӑн пуринчен пахи, илемли те ҫывӑххи. Тӑван ен, тӑван анне, хамӑн юратнӑ пысӑк ҫемье. Тӗрӗс пурӑнма тӑрӑшатӑп, суйнине пачах та юратмастӑп. Сире пурне те телей сунатӑп, сире чунтан савса ташлатӑп. аннесемпе аппасем, тӳресемпе хӑнасем тата манпа пӗрле конкурсра хутшӑнакан чипер пикесем. Сире пурне те ҫывхарса килекен хӗрарӑмсен уявӗ ячӗпе саламлатӑп. Чун-чӗререн ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп. Халӗ вара кӑштах хампа паллаштаратӑп. Эпӗ Уҫырма ялӗнче Николай Ивановичпа Людмила Александровна ялӗнче ҫемйинче 17 ҫул каялла ҫуралнӑ. Асаттепе асанне, аттепе анне мана питӗ хытӑ юратса Ольга ят хунӑ. Атте-анне килӗнче ҫитӗнтӗм эп чечек пек. Малтан ача садне ҫӳрерӗм. Кайран, 2002 ҫулта, кайрӑм эпӗ ялти шкула. Тӑхӑрмӗш класс таран вӗрентӗм пиллӗк паллӑпа кӑна. Юрра, ташша ӑста пулнипеле ялан утатӑм эп клуб еннелле. Тата эп юратап КВН вӑййисене. Пӗлтӗр пӗтертӗм музыка шкулне. Республика, район, кашни конкурсра ялан тухаттӑм эп мала. Юрра, ташша пӗлни пит аван, анчах вӗренес шухӑш пур ман. Тӑхӑрмӗш класс пӗтерсен кайрӑм эпӗ Канаша. Вӗренес шухӑшпала кайрӑм финансовый колледжа. Халӗ иккӗмӗш курсра. Пулас ҫул диплом алра. Халӗ вара малалла Хамӑн пултарулӑха кӑтартас теп ҫакӑнта. Тӑвуҫ. Халӗ вун-тӑваттӑмӗш хутшӑнакана сцена ҫине чӗнетпӗр. Георгиева Елена, Шӑхасан ял тӑрӑхӗ. Ырӑ вӑхӑт тӑтӑр-и, савӑк кӑмӑл пултӑр-и, ҫӳлти каҫӑн ӑш саламӗ пурсӑра та ҫиттӗр-и. Эп ҫуралнӑ Асхва ялӗнче. Ӗҫлетӗп Шӑхасан салинче вулавӑш ҫуртӗнче. Асатте-асанне пиллине, чӑвашсен ӗмӗрхи йӑлине, ӑша хывнӑ чӑваш ташшине, кӑмӑла та, кӗвӗ тӗввине те алла илнӗ Алла илнӗ кӗвӗ тӗвине. Мана атте-анне пилленӗ ҫак ҫӗр ҫинче ӗреҫ тума, малашлӑха шанса тӑма, тус-юлташпа хапӑл пулма, чун-чӗрепе хастар пулма та тӗллевлӗн малалла утма. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн, Асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, Атӑл шывӗ пек ҫемҫе чӗлхишӗн, Тӑпӑл-тӑпӑл тӑпӑлкка ташшишӗн. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн. Тавтапуҫ. Халӗ вара вунпиллӗк хутшӑнакан, вунпиллӗк хутшӑнакана чӗнетпӗр. Иванова Мария, Хучел ял тӑрӑхӗ. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑвансем, жюрисем тата Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑвансем, хӑнасем, хак паракан жюрисем. Утса-утса пытӑм та, килсе ҫитрӗм ҫакӑнта. Ман ҫине илсе пӑхса калӑр хӑвӑр сӑмаха. Тӑрӑшсах эп Канашсен пикине чӗнсен, йышӑнтӑм-ха вӑл туса. Мӗншӗн кӑмӑл тӑвас мар, ҫынран пӗртте начар мар. Тӑрӑшсах эп хатӗрлентӗм ҫакӑ чаплӑ конкурса. Кӗнеке нумай вуларӑм, ыттисенчен юлас мар. Сӑвӑларӑм, юр юрларӑм, таш ташлама вӗрентӗм, чӑваш кӗпи ҫӗлерӗм, тутлӑ апат пӗҫертӗм. Халь кӗскен паллаштарас, кӑштах хамӑн ҫинчен. Машенька тесе мана чӗнеҫҫӗ, хушамачӗ вара Иванова. Эп ҫуралнӑ вырӑнсем ытарма та ҫук вӗсем. Шӑнкӑртатса выртать ҫӑлкуҫ, тӗрӗсем тӳпере юрлаҫ. Ҫут тӗнчене килтӗм, сарӑ хӗвелпе ӳсрӗм. Йӑмӑкпа пӗрле ҫапла выляса кулса. Амӑш енӗ сӑнӗпе, ашшӗ енӗ чунӗпе теҫҫӗ мана тӑвансем, юлташсем, тӑвансемпе пӗлӗшсем. Ҫуралнӑ эп Хучел ялӗнче 17 ҫул каялла. Икӗ хӳре ҫулӗнче, Тараса уйӑхӗнче, пӗлтӗр пӗтертӗм тӑхӑр класс. Тӑван Хучел шкулӗнче халь вӗренетӗп Канаш финанс колледжӗнче. Вӗренетӗп тӑрӑшса, лайӑх паллӑсем илеп, диплом алла илсен бухгалтер ӗҫне кӳлӗнӗп. Спортпа ачаранах пит туслӑ, ӗҫ тесе нихҫан та хӑраман. Ташлама, ӗҫ тума юрататӑп, бисерпе пуш вӑхӑтра тӗрлеп. Юмах ятӑм, юхтартӑм, суя тесе ан калӑр. Мана ҫакӑ конкурсра начар тесе ан калӑр. Мана паян тӳр килчӗ ҫак конкурсра хутшӑнма, жюрисене эп чӗнетӗп, пурне те тӗрӗс хаклама. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Мария. Халӗ вара вун улттӑмӗш хутшӑнакана чӗнетпӗр. Вӑл Петрова Татьяна, Шаккӑл ял тӑрӑхӗ. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем. Мана Татьяна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Шаккӑл ял тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнчен. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ мерченпе тӗрлеме юрататӑп, кӗнеке вулатӑп, Аннене те пулӑшма манмастӑп. Халӗ эпӗ Чӑваш Республикин культура техникумӗнче вӗренетӗп. Хам умра эпӗ питӗ пысӑк тӗллевсем лартатӑп. Вӗсене пурнӑҫлама шутлатӑп. Ӗмӗтленме те питӗ юрататӑп. Тата пуҫа тимлетсе лартнӑшӑн. Тавтапуҫ. Халӗ вара пирӗн пӗрремӗш конкурса вунҫиччӗмӗш хутшӑнакан вӗҫлет. Вӑл Патшина Анастасия, Янкӑлч ял тӑрӑхӗ. Канаш Йӗпреҫ чиккинче, Анаткас Татмӑш ялӗнче ырӑ, Ӑшӑ ҫуркунне килнӗ эп ҫут тӗнчене. Настя тенӗ юратса, аттепе анне мана лӑнкӑр ҫӑка сӑпкара ӳснӗ эп сывӑ кӑна. Юрлама та ташлама пултаратӑп та вара. Ҫумра гитара пур чухне сассӑма тата хитре. Нумай пӗлесчӗ-ха тесе Тытатӑп алла кӗнеке, вӗренетӗп тӑрӑшса, пиллӗк кӑна дневникра. Настя вӗт вӑл юмахра тавҫӑруллӑ хӗрача, пурнӑҫра пӗр шит те мар, юлас марччӗ те кунран. Тухасшӑн эпӗ тухтӑра, хамӑн тӑван районта, эмелпе те сӑмахпа сиплесчӗ хамӑн халӑха. Каҫпа тата туспала ҫӳретӗп эпӗ спортзала, теннисла, волейболла вылямашкӑн пит ӑста. Тата пуш вӑхӑта тупса ларатӑп эпӗ тӗрлеме, чӑвашӑн 100 000 тӗррине хыватӑп шурӑ пир ҫине. Чӑваш пики ӗҫре илемлӗ, калаҫура сапӑр, телейлӗ, малашлӑх пултӑрччӗ аван. Ҫапла-и, хаклӑ куракан? Уҫҫуллӑ кураканӑма салам! Паянхи кун пӗрле пулар, асра упрар ҫак уява, ҫу кунӗ пирӗн ытамра. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн пӗрремӗш конкурс вӗҫленчӗ. Халӗ пирӗн пата паянхи уява курмашкӑн Шупашкар хулинчен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Паллаштарар-ха вӗсемпе сире. Королева Алиса Владимировна, чӑваш пики икӗпин те пулнӑ. Лукьянов Александр Валерьевич тата Федорова Ксения Анатольевна Чӑваш пики конкурсӑн тата Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫисем. Халӗ вара эпир сцена ҫине пӗтӗм хутшӑнакансене чӗнетпӗр. Иккӗмӗш конкурс ирттеретпӗр халӗ. Вӑл пирӗн ӑс-хакӑл конкурсӗ. Тӗрӗслесе пӑхар-ха хӗрсене. Мӗнле ӑс-хакӑл пур-ши вӗсен? Кузьмина Дина, Юркина Кристина, Печкина Татьяна, Егорова Вера, Чайникова Алиса, Арынка Лариса, Фадеева Кристина, Кириллова Елена, Архипова Инесса, Григорьева Татьяна, Митрофанова Наталья, Амрукова Людмила, Николаева Ольга, Георгиева Елена, Иванова Мария, Петрова Татьяна, Патшина Анастасия. Халӗ кашни хутшӑнакана пӗрер ыйту паратпӑр. Тархасшӑн пӗрремӗш хутшӑнакантан пуҫлар-ха. Сирӗн пӗр кӑштах вӑхӑт пур шутлама. Пӗрне те ҫитмест. Микрофон. Кӑҫал Путин хушанӑвӗпе мӗнле ҫанталӑк ҫулталӑк-ши? Тӗлӗкрен 2012-мӗш ҫул истори ҫулталӑкӗ пулнӑ. Кӑҫал Владимир Путин хушанӑвӗпе 2013-мӗш ҫул ҫут ҫанталӑк сыхламалли ҫул. Ӑна вуннӑмӗш августра 2012-мӗш ҫулта ҫырнӑ. Тавтапуҫ тӗплӗ хуравшӑн. Малалла каятпӑр. Иккӗмӗш хутшӑнакан. Чӑваш чӗлхи кунне хӑҫан уявлаҫҫӗ? Чӑваш чӗлхи кунне ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче уявлаҫҫӗ. Тавтапуҫ. Ҫеҫпӗл Мишшин пӗр сӑввине вуласа парӑр. Ҫеҫпӗл Мишши, эп вилсен. Эп вилсен мана пытарӑр ҫӳллӗ ту ҫине. Йӑмрасем лартса хӑварӑр ман тӑпра ҫине. Маттур. Тӑваттӑмӗш хутшӑнакан мӗн каласа парать-ха пире? Манӑн ыйту. Канаш районӗ миҫемӗш ҫулта пуҫланса кайнӑ? Манӑн хурав. Канаш районӗ 1927 ҫулта пуҫланса кайнӑ. Тӗрӗс. Алиса, сирӗн мӗнле-ха ыйту? Манӑн ыйту чӑваш гимне камсем ҫырнӑ? Пирӗн чаплӑран та чаплӑ илемлӗ чӑваш гимне Тукташ тата Герман Лебедев ҫырнӑ. Юррине Герман Лебедев, сӑввине вара Тукташ ҫырнӑ. Тавах. Чӑваш чӗлхи пӗрремӗш алфавичӗ миҫемӗш ҫулта кун ҫути курнӑ? Чӑваш чӗлхи пӗрремӗш алфавичӗ 1872 ҫулта. Жюри членӗсем тӗрӗс хуравларӗҫ-ши пирӗн? Тӗрӗс теҫҫӗ. Апла малалла каятпӑр. Ҫиччӗмӗш хутшӑнакан. Канаш районӗнче тухса тӑракан хаҫат. Унӑн тӗп редакторӗ кам-ши? Унӑн тӗп редакторӗ Ирина Андреева. Хаҫатсӑр? Тантӑш хып. Канаш-и? Малалла каппӑр. Елена, сирӗн мӗнле? Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Игнатьев Михаил Васильевич. Тӗрӗс. Тӑххӑрмӗш хутшӑнакан? Чӑваш Республикинче тухса тӑракан хаҫат-журналсем. Вӗсем Капкӑн, Тантӑш, Канаш Ен, Хресчен сасси, Тетте тата ытти журналсем. Тавтапуҫ. Ҫеҫпӗл Мишши хӑҫан тата ӑҫта ҫуралнӑ? Ҫеҫпӗл Мишши 1899 ҫулта ҫуралнӑ Касаккасси ялӗнче, халӗ вара вӑл Ҫеҫпӗл ялӗ. Тавтапуҫ тӗрӗс. Пирӗн поэтсене манмаҫҫӗ-ха пирӗн пикесем. Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ. Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ Николай Васильевич Федоров. Тавтапуҫ. Сирӗн вара мӗнле ыйту-ши? Ҫак ваттисен сӑмахне малалла тӑсса кай. Пӗр ҫын пӗччен йӗр тӑвать, ҫӗр ҫын пӗрле ҫул тӑвать. Тӗп-тӗрӗс. Пирӗн хутшӑнакансем ваттисен сӑмаххисене те пӗлеҫҫӗ-ха, маттур. Пирӗн районӑн паллӑ эстрада ҫыннисем. Районӑн паллӑ эстрада ҫыннисем вӗсем Надежда Заводская, Александр Ильин, Алена Алексеева, Альбина Сарры тата ыттисем те. Заводского или заводская? Заводского. Ватӑш хутшӑнакан мӗн калать-ши пире? Итлесе пӑхар-ха. Чӑвашӑн музыка инструменчӗсем хыт купӑс, кӗсле, хыт купӑс, хут купӑс, шӑхлич, параппан. Кун-ҫул пӗлне ҫителӗклӗ-ши тесе шутлатпӑр? Вунпиллӗкмӗш хутшӑнакан мӗн калать-ха пире? Канаш районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ кам-ши? Канаш районӗн администраци пуҫлӑхӗ Сафронов. Дальше. Ячӗ Ашшӗ ячӗ мӗнле? Ашшӗ ячӗ, ячӗ, ашшӗ ячӗ. Владислав Сафронов. Владислав Васильевич Сафронов. Канаш районӗнчен тухнӑ писательсемпе поэтсем. Лидия Сарине, Анатолий Кибеч, Константин Иванов. Иванов? Иванов тесе Епле хутшӑннӑ ҫӗре пирӗн пике лайӑхрах хатӗрленессе шанатпӑр. Чӑваш поэчӗсене, писателӗсене пирӗн пӗлмеллех. Канаш районӗнче миҫе ял тӑрӑхӗ хӑвӑрӑн ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне паллатӑр-ши? Кам вӑл? Канаш районӗнче 18 ял тӑрӑхӗ. Хӑвӑрӑн ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне паллатӑр пулӗ тесе шутлатпӑр. Паллаштарӑр-ха. Пирӗн ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Кротов Анатолий Васильевич. Миҫе ял тӑрӑхӗ? Тавтапуҫ. Пирӗн Канаш районӗнче вара 24 ял тӑрӑхӗ. Иккӗмӗш конкурс вӗҫленчӗ пирӗн. Халӗ хӗрсене пурне те сцена хыҫне кайма чаршав хыҫне ыйтатпӑр. Виҫҫӗмӗш конкурса пуҫлама та хатӗр-ха вӗсем пурте. Питӗ маттур пирӗн пикесем. Чӑн та, Канаш тавралӑхӗнче кӑна пулӗ ҫакӑн пек ӑслӑ та тӑнлӑ хӗрсем. Тавтапуҫ хӗрсем! Пирӗн таврари пикесем чӑнах та кӑмӑллӑ та ӑслӑ пулнине халь эпир пӗлтӗмӗр-ха. Анчах та вӗсем пӗр-пӗринчен мӗнле уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ши вара? Ӑна пӗлмешкӗн эпир тепӗр конкурс ирттерес терӗмӗр. Вӑл вара творчествӑллӑ е урӑхла каласассӑн пултарулӑх конкурсӗ. Шӑратаҫҫӗ хитре юрӑсем, илӗртеҫҫӗ чуна сассисем. Вӗсем мар-ши садри шӑпчӑксем, Канаш енӗн маттур пикисем. Авалтан килекен юрӑ-кӗвӗ, несӗлӗмӗрсен йӑли-йӗрки, вӗсем паянхи кун та халӑха ҫывӑх. Манӑҫа тухмаҫҫӗ нихӑҫан. Этем тени ӗҫпе те ҫӑкӑрпа кӑна пурӑнмасть, вӑхӑчӗпе ӑна ҫепӗҫ юрӑ та, Хӗлхемлӗ ташӑ та кирлӗ. Халӗ вара пӗрремӗш хутшӑнакана сцена ҫине чӗнетпӗр. Вӑл пирӗн Кузьмина Дина Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр ӑна. Ҫӑлтӑр ҫумӑр каҫсенче, хуп-хура сад пахчинче, ҫулҫӑ тӑкнӑ йывӑҫсем хурланса юрланипе, ҫулҫӑ тӑкнӑ йывӑҫсем хурланса юрланипе, тӑтӑм пире итлесе, пытанса пилеш хыҫне. Юрату сӳнмест тесе, юрату вилмест тесе, хамӑрлатнӑ чиесем шӑратаҫҫӗ юрӑсем. Юрату сӳнмест тесе, юрату вилмест тесе, хамӑрлатнӑ чиесем шӑратаҫҫӗ юрӑсем. Халь санпа эпир ютсем, ютшӑнмаҫҫӗ йывӑҫсем, ас илсе иртнисене, кӗрхи ҫил юрланине, ас илсе иртнисене, кӗрхи ҫил юрланине, тепӗр хут итлес тесен пахчана тух каҫсерен. Юрату сӳнмест тесе, юрату вилмест тесе, хамӑрлатнӑ чиесем шӑратаҫҫӗ юрӑсем. Юрату сӳнмест тесе, юрату вилмест тесе, хамӑрлатнӑ. мар-ха, тархасшӑн Кристина.